Yuhnyan Yusuf ALAIHISSALAM ubah Tuhan ngadu dra ya Tuhanku khaliqul alam drona tuban dumpu bago drona sidra yang natuban kesukaran lun masanya kalam pilih ni balisan tekedi Tuhan pada sidra jelir duk ribut lepah nyum sang bekah langit buma teka ujian sangat lebat siklap seput nanggro angin tufan jiput keretan longan kilat hana pada ngan gelan tia sumetaga haru-hara hana bago seput sepen gelap gulita si ulah ka kiamat nanggro hanle lemah laut darat seput pitat buta tulo Yonyan Bandung temakutan lenga urat jem asab masanyan Ibnu Da'ar tanyang sigra barakan raw saleh sona yang mudasya Bandung gatalam kawannya yang jet muna teka bala haru-hara hana bago seul sidra temasigra urang tanpa Yusuf buna hai panghulelun mudasya ulun tanpa posam lakau yuh metemeng ni bakubu lambelenggu buh bajara menyagata yang mudasya lake sigra meah jino lake meah laju sigra ube yang ka menan bagau wajib bedahle temasigra meah desyangan samlako laka ampun dum sigala ube yang kalipah jaro serta jiplah ngan belenggu beri Tuhanku temadudo dengan berkat doa Yusuf laju pengeh lengan urau gadah redok hanle ujian gada tupen pengeh nanggrau Tuhan neberi gadah bala ngan mulia Yusuf sidrau atih unta lihnyan geek di ke male posam lako lihnyan temalam berangkat gejak legat hana pada laju gejak sekalian tak sukaan dum sinarau ada unta gemekan ran tan analan tak bago Yusuf nejak di hadapan malik sajan di sinantau Ibnu Da'ar tatkalanyan ngiang lakuan posam lakon erupa tan analan tan nalawan lam donyanya saboh awan lam nekalan jipe payung posam lako hoyang neja jipe payung hana tutung jalam ura lombak kayangan binatang sekalian dum tiap-tiap syok bengah sepun berangkajan Jibri salam ke samlako kata fikir Ibnu Da'ar tat mulia Yusuf sidra masanyan pun Ibnu Da'ar pemulia posam lako kenli lagi misi yang ka jino pika sang anedra hingga tema hai syedara gejak lanja dum sinaro laju sigra ge berjalan tujuan mesenanggrau ada unta gemekan ran jroh merumpan tak bago sabe gejak hana tedoh
gepiyo malam uro geja malam piyo hingga truh mese nanggro mesir yo nyan katro tema piyo dum sinaro oleh payah tongan reo tema beda dum jamano bak sungai Nil dum gehala keba ija trenjak mano yo nyan male ibnu da'ar mehai sigra posam lako wahai Yusuf yang cerah rupa kena sigra tajak mano Yusuf netren kenan sigra kebah ija ni bahasa gemano le dum sinena ade suka hana bago mekha sabirakan tak suka andum sinaro oleh mana sekalian cop kayan ngui uasa ibnu da'ar bak masanyan salin rijang posam lako kagu salin dum pekayan yang analan tak bago jenih niba ija sutra yang rupa dum sinaro hanta tuban boharga jenih ija yang ganarago kagu salin bandum yonyan melainkan hai tengkudra bajai halungan ikat pinggang yang penulang baayadro nyan yang hana wahai taulan sabab getam lesam lako lain dumpu kage salin rupa canden hana bago elok pare putih licin hana bandeng lam donyanyo ahli mengui selengkapan jalan pekan dum sinaro lam kuta Mesir ke berjalan soyang pandang hirin lalo dumna urang dalam pekan hirin mandang tah kedra hantam ji si bagonyan tamse bulan pet belah urau bandum tah dum tercengang ladum nayang tersia jarau hana jite abit kadum nan mata kenan dum jipu blau dum na urang gasien kaya kenan mata dum sinarau dan lagi dum na saudagar urang kaya dum lam nanggro abe kenan bandum teka jauh rupa Yusuf sidra hantam jiu dilayangka hana yang salam donyanyo hirin tahe tekap jungka jiu rupa posam lako tatkalanya dum saudagar jipareksa jitanyang so ubarakan ibnu da'ar jiparisa posam lako pane urang jerah tad rupa hantam yang kamenan bago yonya narakan leca litra jikun hamba kalia geblau ibnu da'ar poharta nyan kepala bandum kamo lam jitanyang jiparesa ho kemengba kemengpublo jawam arakan temasigra be paresa ubak kamo ubak male ibnu da'ar taparesa kenan badro tatkalanya dum saudagar jiparesa hai tengkudro hanjet ji gatat rupa galak suka posam lako ibnu da'ar pegah sigra kenan lunba ke mengpublo mengnahajat bandum gata jeta teka singa uro ubak tempat malik rayan yang sultan raja nanggro bahle side putu harga niba raja yang ponanggro mengnahajat tamehawa butroh gata singa uro tudua ono dilesiat lun riwayat lain jino